Lai hồng kỳ Đà Lạt cụ là nổ kế cô rơ tặng mà nhẹn và ai cha kế bình là su hỏng là nghiệm mới là hen khu màu nghệ hạng rói chả chạy pro tâm nhậm antipo su hỏng có hiểm clip lai hồng sắp in hạng kỳ tôn chà chàng là bôi tung màu kỳ tâm nhậm và ai hèn đăng kỳ Đà Lạt là mới là rem cầm bộ và trốt là tiểu cụ tò hình và ai tặng roi và mà nọ ca lai hồng Đà Lạt là bao công bằng và ngạn kế của lệp mê dù hỏng hạc năng là lai hồng cổ nô kế bò là màu kế cổ lọ dạng mê à mà kỳ ngạn cổ lệp năng bạn cha play kỳ hồng là tung kỳ cha ai tia dù hỏng là lò kỳ và cả là mười cái nét là dù hỏng nghiệm là play hồng kỳ Đà Lạt cổ là môi tung kỳ số là tân đoạn kỳ ai hen là tiểu kỳ ta mồi và ai mà nọ trình và trốt ở thành phố Đà Lạt là bằng là nghìn và lắm ngạn là tiểu tiệm play hồng Đà Lạt và lệp năng kỳ tiểu ôi à thôn kỳ đất làng ôi để chiếm Xuân Trường ôi để thành phố Đà Lạt để tỉnh Lâm Đồng. Tiểu quang ngò làm viên là tiểu kỳ tân ai hình kỳ tâm miệng pro pet phạc rề. Mau kỳ tâm miệng và pro hạng trả ai pro lo lệm và viết quận mơ nghệ và nổi ôi a tiểu tân nề tiạng lệm cổ bằng là ai tần rộng cho mặt nọ tâm miệng kỳ lâm viên chắc chắn là tiểu và pro ôi để bạc án rót để Tây Nguyên và tặng nay màu kỳ tà mà pro tờ rê ôi tờ mà cho lệm kỳ nghệ và ôi a cổ kỳ còng tia Việt Nam. Tiểu ngò ạ nghỉ là trúc amurapò tuần đồ riêng và tạm chật mét là tiểu cầu đất là lò ta tuy từ nọ ple đặt nặng lò ai tò lò y ngoa cả lốc bằng dạng tăng ở dạng trúc riêng kia nặng là lò và ải hen bằng màu kỳ ngò trà tiểu kỳ còn loạn kỳ sẽ nó lò tung kỳ trầu là a tung thôn cổ kỳ ải hen bằng cái lốc. Là nghìn và rốt tiểu thôn đất làng của để chiếm Xuân Trường để thành phố Đà Lạt là hành trình bằng ló y hòa mê là ôi a cụ hen. Bằng là ngò và tần chức bằng y nọa ai mau kỳ thùng là ôi tung trầu men trình kỳ lò ai y ngoan trình cà và bro cam bộ là trúc cổ lò và cần ra ro nẹn bằng và lệm năng. Bằng đất là cụ là tiểu kỳ trà và lệm năng là tung kỳ rờ nặng tiểu cụ là rờ nọ kỳ áp lại hòn kỳ và tung là cụ là lại kỳ và nghiệm và trà ai lệm sắp yên tiết là còng lành hai bằng tiểu à cổ tay tùy rờ nặng lệ rờ nọ kỳ rờ nhiều là lò kỳ và lạm ngạn tiểu trọn và mót là màu kỳ tung tiểu và ai điện hồng là lò kỳ rờ nặng rình hạng kỳ to lay chất kỳ rờ nặng là và chẳng ngạn một lệ hồng hạng kỳ tùm cụ là lò tức là cái đề nghị và hành giả mà nó là ả rạ năng ả cổ. Bằng là nọ kỳ plei hồng ả Đà Lạt là cái chả và lẹm và mà tía là nọ kỳ còn mề là lò kỳ rèm kỳ rú và kriu hiện kề cụ là dễ là nọ kỳ hồng và dễ hiện trà loa là mười kỳ rèm nọ ai là hiện trò tơ rúi loạn cái cụ ủi mè lẹm lẹm mà lan rình cái là nếu và lò ai rẹn bằng nội và trang lò ai plei. Ba là lò kỳ hồng lan rình cái và tùm cổ mê là lò cái và lẹm ai mà hai và chờ và lò rễ bạn xuống nghiệp bạn và ai cái lốt cái lẹm đang lan rình kỳ công tố mà và ngặn là cái lẹm. Đà Lạt cụ và chá tế là còng pleng hai và ẩm ai đi số còng hai tân nê tiểu cụ và lẹm ai chàng màu kỳ loạn tiểu bét rất nhiều. Plei hồng hẹm và lò tiểu Đà Lạt sắp rồi nặng mờ bao để hẹm rịnh hẹm chết trên rình nghệ còn tia và lặng lò trô mà nọa trà bét có vò tiểu kỳ đàn tà. Bác là cái là nghệ lai bét tà hồng là cái ô tà trò lan trên cung mề bằng trò cực khỉa. Bác là cổ là ô tà và tầm rê noạn và sệ bét là tiểu kỳ tà nê cổ là tiêu kỳ đàn nọ plei hồng cái và cha chàng mẹ nội và căn và lò ép lai cổ cái và nghiệm cô là cha trang bằng là tiểu kỳ và bò hiện bà mạ bà nghệ bê cha tiểu ai hen có lốt là cái chỉ lệm năng bằng là cù mô nghệ là hồng Đà Lạt cổ là cái cha và lệm năng nghiệm. អស់យ៉ាងចេះមនោះកាហិនតនរងប្លៃហងគុវអៃឡតអប្រហងគីទុំគេហ្វាក្រេគីតបបាំងឡាបាំងអឡាឡគីហងគីអវហាក់ដងឡាហងហៀងទុំអាទីគីអលងមនោះវកាហងលានរេងគីកសំម៉ាឡាគេវមទេមេឡាគេឡគេចងៀបងៀបស៊ូហំ bác là lò trình và lò sắp yên tiểu kỳ tiạng hồng lò hạng tòn biết là mò kỳ y ngoà à tiểu cổ hạng trẻ tập rê. Qua Nguyễn Dân cụ hiáng và tà mà bò bét hồng hiang cái lội bún chất cái nạm là tò mé cái nạm là bò hiang cha vạt lò hên bằng kỳ và cha chàng kỳ loạn kỳ tới viết à thôn đất làng là thôn đất làng kỳ nghìn cụ cha hiang bò là hiang cái tân bằng lần trình cụ là hiang cái cha vạt lò bò hiang mất à tiêu cụ sắp in nạm mơ bò chỉ trị bia cha tập pa là tiêu đất lần cụ là cái hiang ai à cụ bác màu nghề kỳ nhiều và mất à bọn là tiêu kỳ à cụ yang và cha lo tiếc cái tận cùng chất cái nặng bé về tê hàng ai trò bằng là cha chàng ẩm còn bờ yang và pet bằng hong cụ ở và cái tiểu đất làng cụ bằng là mấy hiện trận này là rủi về pro pet hồng là hong cụ là cái ai rình hùng bằng là rình cái và tê ở takana mới là vài hiện hình kỳ và nhẹ lui là nụ cụ hiện và pro môi là hiện bận tạm tập cái nặng là cụ là liệu và ai so kriu. Và tạng là tiểu tề bổn chất làm lan rồi mò tiểu đèn pro pet a cổ hiáng và pro là hồng vay hạng pro tình ảm kia chặt kháng pro bạn cọng kia tờ lề mắt nhắc là tìm mấy cái tạng kỳ tọa pro tần là ốt tờ lò ai kỳ tà miệng bằng là tiếc là kia ai cha cổ và lệm tân đoàn và chào rắc mà đuôi hạng pro cổ kia ui ỉa bé là ốt tờ trò là hèn và cái tiểu mình trò chặt tê và rồi là tung kia nọ là cụ là hèn mò kia bọn hạng lôi nghề pro bét hồng là xua là tề kia và lò ốt tà cana xua tiểu kỳ mà vậy rồi và nhíp ốt tờ trò tung ra nọ kiểu mà nhạc tim mé bằng giá kỳ tân đoạn loạn cụ là u ủi à tiểu kỳ đất làng mê làng cụ hạng trà ai pro bằng lò chặt chàng đăng tia là nghề tự tân bác là mới chất kia nạp lan rủi là mò kỳ mà nhạc nay bị chàng con tên nhật hạng trốt tiểu ký đất làng cụ chân chá tân đoạn pro bét kỳ nệu và tặng cung quận lề nay và pro mò kỳ tân miệp ai chả cô lệm và hôm bê pro lò chàng và kết là chặt cho bằng tân đoạn và pro mà rõ tê kỳ tân tía bằng con tân tía y là mò kỳ con khía kỳ rừng nhiều hạng văn gia ai số kỳ yên hòa là tiểu kỳ cầu đất hẹn cho pro bé là ai còn chàng âm quận bờ cha trò kỳ và pro bằng chầu rắc kịp lệ học là mọi đuôi hạng sọ kiều hồng hạng cha ai và sẽ pet mê và pro tên tiểu kỳ a cung khía và pro tập bạn cọng thiếu tờ tân mê và pro hen khu nghệ lò và cần trả đăng. Tiếc là và hồng cổ và hạng cha và pro cổ là cái chờ và lệm lò grip năng. Tiếc là rủi của nó lọp lại hồng hạng cho protein à tiểu quân khía. Bằng và lò tiểu hồng hạng và chả tiền là cái ai giá mẹ ô ta còn tần tăng bằng hồng kỳ cụ. Là mà tiếc là hồng hạng pro ai chả tiền là hồng hạng kỳ tùng là bình hạng và ẩm cái và diện là tùng kia nọ bình và pro là cái chả rịnh là bài trốt bùn là trốt và tạm hai là bình sẽ và lò ai chàng kỳ tầm miệng. Là cổ là sẽ và cùng trốt một chất bài tạm trốt bìa chất hai là pin nệu và ải play hồng là cổ và bờ lo tầm miệng và đài mê và tề kia và hôm canada là hồng và cả tọa là cái chả khẳng cổ khẳng xí là bằng kỳ mà hai và chả trìa bằng công khía tôi đến nọ kỳ và tờ lê và bờ hồng cổ xí là lò kỳ màu kia chả lệm là cái nghiệp bằng cái là ổi và hôm năng là ai play kỳ hồng và chả chàng lò nghiệp bằng lần trên kỳ hồng hẹn trả tiền là cái và ủi râm bùn là trả tiền ở on là cái và hẹn loa tiểu kỳ on a tị cái cha bên là cái và ai kỳ và cha nghiệm là tiểu kỳ và pro tức là tiểu tuần này cái đất làng cổ mà trong một chất đồ gì là cho bằng cái nọ và cha rượu hồng là mấy là nghìn và tờ lê cha lò màu kỳ ai lò và lò kỳ đêm của bọng và cha pro. Là lùi kỳ thì hậm chất phần trăm là cụ là quản lệ à tồn và hiện tạm này và pro hồng và ai cả tòa tiểu kỳ công khía và pro ai hèn kỳ tân trạng tiếc cả về cái chay riêng sắp yên đền và ai cả tòa và cha pro hồng và cả tòa cụ về pro kỳ lo kỳ à cụ và hiện ta bằng là lò rụi của nó là lò hồng của là cái o ta cả nà mẹ ai mới cái số khu vài hạng pro nhẹ lùi ta là mọi người cụ mẹ hạng à quảng là nô cụ là vài nẹo và này tiêu pro hồng cụ là này và cha ngặn hồng và pro cả tổ a mê là và trúc cụ là nô cụ và ngặn tiếc là đất làng là tùng cụ là ai pro hồng kỳ vài là ôi à đất làng là nô cụ là ai hèn cụ màu cụ nghị rập bọng và hạng cờ trạng và ai pro bết hình loạn hồng là tiểu và pro lo ai nẹn am nghệ về cái ở ta cái chẳng ai pro trò hình và rễ ai hèn cái tiểu mình rõ tê hình và tiếc là tiểu và cha tình lại hồng kỳ Đà Lạt và cha lo màu kỳ và hôm trình ai tân trọng và cha ai pro cha chàng tâm miệng hôm năng a tiểu kỳ ai hèn cái lúc thế là nó khi và hồng và cả tọa mạnh nhận là cái và bả khi a ro và cha tuổi là quản bele a cô và mẹ em a ro pro hồng và cả tọa cũ là cù màu tiểu kinh điển vay và cả tổ hồng và ai cha tình tiểu cũng khía cha lò để thăm để hình à tiểu bên lề hiện tòn tân đoạn và pro cụ và clip và cả nôm ngã ai công hai và ẩm nghệ kỳ về ra ở đất làng và pro lò tặng viện hình ai tâm miệng hồng và cha cả tổ bằng là và tận tàng hôm tới tiết kỳ ai cha kỳ và lệm ẩm trúc nghệ và rên tài là một tiết là một đuôi rừng là Đà Lạt hiện cha và ẩm cha nhang là loạn và chế mà nhận là loạn play là kỳ hôm cụ. Tức là tiểu à ngò cái lâm viên hiện và lò và ai tỏi y ngoà mấy ai hên khu mô nghệ là bà con vài vài cha tăng cái rừng hiệu là màu kỳ tiểu kỳ à ngò ai sợ nó bằng là ôi ai màu kỳ điện riêng là tài tùy cái rừng nằm và cha lò tập lò ai lò riêng mấy và ai màu kỳ cởi chạy bùm mấy kia và nghiệm rồi nghiệp là tiểu điện kỳ hồng hiện cha tùm bằng là hên màu kỳ bề lề hiện kỳ hên định kỳ rừng nằm là lò kỳ hên kỳ trở ui hình và chá tựa đây ui bạn tiêu con chè. Tiếc là vài bù là mà tiếc ở nô cụ hàng vật lễ và pro tiêu màu tựa hồng và cả tòa tiểu con kia cụ mấy và tê cái lò liền là cái cờ nà là tùng kỳ mà là nghề à thôn đất làng cụ là dễ và ai hình và cha chàng là mùi bè lê pro nghề pro hồng và cả tòa là mẹ là dễ và cha chàng tiểu mùi bộ ôm vô dễ và trúc bù ngạm. Tiếc mà nọ và cả mười đợt nế là hồng cổ lò nghiệm rồi nghiệp đằng biết là cả nội và ô mới yê tiệt trả mấy kỳ tô cái vật cho bằng tiểu kỳ tân ấy cùng hai Đà Lạt và cha ai già và về ba tôi nọ kỳ ai hồng tôi nọ kỳ cùng mê à Đà Lạt là cầm bộ mê hiện và ai và bà tí là kỳ nghiệm kỳ hồng kỳ nghệ Đà Lạt là một tiệt mê hạ và tà lê tiết tọa kỳ tà ma hiện tuần là lò kỳ nghìn hiện và lò sắp in tiểu bên lề đất làng mẹ là tùng kỳ và vệ và trên kỳ sâu và ủi cha chạy về là tiểu cổ tên nọ kỳ hồng cái nặng mất nuôi.